c'est ton bal cette année et ça, c'est ton vibe. Je te montre comment faire avec presque juste des produits abordables. Si tu veux que ton maquillage soit flawless, commence par tes yeux. J'aime mettre un cache-cerne mat comme base. Prends ta poudre translucide. Assure-toi qu'il n'y a rien qui est rentré dans les plis et fixe. Prends n'importe quel ombre à paupières brune assez pâle sur un pinceau fluffy. Applique ça dans le creux de ton œil. Prends une ombre à paupières pailletée. Prends-la avec ton doigt puis prends-en. Tapote-la sur ta paupière mobile. Une fois qu'il n'y a plus grand-chose sur ton doigt, tu peux monter tranquillement vers le sourcil. Enlève les petites paillettes qui sont tombées en dessous. Prends un crayon brun, noir, gris et un pinceau en angle. Trace une petite ligne proche de tes cils. Avec ton pinceau en angle, tu l'estompes, mais vraiment précisément pour garder une belle ligne. Tu l'étires vers l'extérieur. Ça va te faire comme une ligne de eyeliner, mais c'est vraiment plus facile puis ça va être plus estompé. On prend une pose des yeux, on va faire le teint. Adapte la base selon ton type de peau, mais je pense qu'une base lumineuse, ça peut faire vraiment joli. Fond de teint de ton choix. Moi, j'aime beaucoup celui-là parce qu'il cache bien, mais il fait quand même naturel puis il y a un fini hydratant lumineux. Je l'applique à l'éponge pour que ça fonde dans la peau puis que ça fasse un effet encore plus naturel. Choisis un cache-cerne que tu sais qui fonctionne bien pour toi, qui reste beau pendant la journée. Utilise-le sur tes cernes puis sur toutes tes petites imperfections, petites rougeurs. Applique des fines couches de chaque produit, c'est ça qui va rester beau pendant la journée. Plus t'en mets épais, plus ça risque de couler, de fondre, de craquer. Bronzer au choix, puis si tu me connais, tu sais que je te recommande de le prélever sur le bâton, d'enlever l'excédent sur ta main et d'ensuite l'appliquer sur ta joue versus de venir faire une ligne et d'essayer de l'estomper après. Highlight, j'aime bien l'appliquer avant le blush pour un effet plus naturel. Pour le blush, je te recommande vraiment d'en superposer un en crème et un en poudre. Ça va le fixer en place, puis tu vas t'assurer d'en avoir toute la soirée. Étape super importante, la poudre fixatrice. Je te recommande vraiment une poudre libre de qualité. Moi, ma préférée pour du longue tenue, c'est celle de One Size. On commence en dessous des yeux, tu viens enlever tout ce qui est rentré dans les petites lignes. Tu satures ton pinceau et t'enlèves bien l'excédent. Tu fixes en pressant ta poudre et non en frottant. Pour garder le glow sur ma joue, je vais fixer autour, le menton, en dessous de la joue et la zone T. J'aime aussi beaucoup cette poudre parce qu'elle fait un effet lissant. Pour rendre le tout un petit peu plus naturel, tu peux utiliser ton fixatif. Je te recommande d'en utiliser un qui est plus longue tenue. On retourne aux yeux pour les terminer. Le mascara que j'utiliserais, ça serait le Sky High de Maybelline, mais je l'ai plus en noir. Ce que j'aime du Maybelline, c'est qu'il ne coule pas. Si tu veux mettre des faux cils, je te recommande vraiment des petits faux cils comme ça, séparés, et non une grosse frange de faux cils parce que c'est plus difficile à installer et ça paraît plus aussi. Ça, c'est vraiment simple. Tu viens juste les coller en dessous de tes cils naturels. J'ai mis 4 paquets du plus long au plus court. Libre à toi si tu veux rien mettre en dessous. Moi, personnellement, j'aime bien mettre un petit peu de brun. On termine avec les lèvres. J'adore les crayons Lifter Liner de Maybelline parce qu'ils tiennent tellement bien. Je fais le contour puis je l'estompe un petit peu avant qu'il sèche. Moi, je mettrais un rouge à lèvres, mais je sais que maintenant, vous aimez ça, mettre juste un crayon puis un gloss. Fait que je vais mettre un petit gloss pailleté. Et voilà le résultat final. J'espère que ça vous plaît, j'espère que ça vous inspire. Bonne saison des balles!